Borong phansi nai. Haino hai buku aloni saki jamatia ni bagi justice sanlai jamatia hodani ngai ke lawo kaisa zolelai mapanda phunung lai jaw khwa borok ni sanmung ni mangpli no nugui wanaja killa pias bo haino khapangni tripuri takhokte bukhurok salni sal bukhuk aloni saki jamatia ni bagi justice sanlai mani tripura hakuplung bangrok sai manduk ngai tangkha Abda heklaino sangrong salo korbok ni lukurok bo ahino tokhabai tiprasa manor mananglai sinai hnei jolelai mani kogrok truk tiprasa rokni bokhawo hor sunujak mani hai mangpli nukjagui kasai phai tongo tiprasa dal bedal hoda tei lukurok sungmung sungsana chengi tongkha je muchung tui sak motok tongnai chanai rokno tipra hapang kotong tukhiyo dirno rudriya Tumungno opti haiklai tripura hapang mungsafano sayagei sring tumuno tongoi tongkha ke kubuide hor jungsano jung tabuk tamo khailena nangno tamo nglaida nangno norongni wan sumung chini comment box o comment khlaidi Hospital phai aroni chiburti tongna phone tongna rona khai sakile anke boro ake boro thanga ake boro thanga boro salai ha an sai to thanga salai anke an ai ko to go an sai ba hanjin na bu ma na boro no ya kaya boro no phansi nai 저거 하시는 양이랑 본때 하시는 게 바히로 본때 ani ba hanjin ron phire gere phane ani busan bu mane ani ba hanjin bu tharai kalang thangere phalai kalang thangani onang phansi nai আর যদি ফাঁসিরি আঙ্কে নরক বুসক আন্দোলন বা বতাম হাই খালাইনে Andalon zole na ta phansi ma ke batung digi andalon zole na jamatia hoda je tona je tini bukung barati prasa tonai boro joto suno support broi tongba joto boro support broi tongba ani ko sama boro to thare kalang tangani thail ha sia ka kalang ba ani ko sak khang sabe hai se tak sama lai man ani be ma ani ko sama boro ko thalang ba am boro khas ai man ko khas na am